Pozdrav čituljka! Danas čitamo Sofki se ostvaruje san. Velika želja Sofke Sove bila je da peva na televiziji. Imala je vrlo milozvučan huk i svi u velikom drvetu voleli su da slušaju kako peva posljednje hitove. Ali ona je sanjala da bar jednom u životu nastupi na televiziji. Nažalost, nije poznavala nikoga ko tamo radi. Izgledalo je da nikad neće moći da ispuni svoju želju, da će ona ostati pusti san. Ali njen muž Sofronije Sova rešio je da pomogne Sofki u ostvarenju sna. Iako je po zanimanju bio noćni čuvar, on je bio i strastven fotograf. Znao je da bi Sofka bila srećna kad bi on mogao da je snimi kako peva na televiziji. Ona bi tu sliku uramila i čuvala, da je podsjeća na veliki trenutak. Uz pomoć Desimira Detlića, porodica Sova baci se na posao. Od familije Macanović dobili su stari televizor. Povadili su sve što je bilo unutra, a ostavili samo prednji okvir sa rupom za ekran. Onda su od doktora Krtice pozajmili električni brijač, jer je izgledao baš kao pravi mikrofon. Najzad na zid su okačili veliki zastor sa naslikanim palmama. Sofka Sova obuče svoju najlepšu haljinu i oko vrata stavi najlepšu ogrlicu od bisera. Stade pred zastor i zapeva u električni brijač, dok je Desimir držao okvir televizora ispred nje. U tom trenutku Sofronije snimi fotografiju u boji. Kad je bila izrađena, na njoj se lepo videla Sofka Sova kako peva na televiziji.